Malä, malä mi gi̱i̱k in guic kɛ diaal ti lɔcdä tɛth lɔ̱ŋ kä ta̱a̱ duŋ kɛl kɛ nɛy. An ci nɛy ban thiec yɛ kɛ live ti gɔw ti bä nɛy bi nɛy kɛ nɔŋ yɛn täämɛ. Live ti ti kɛ live ti ci nɛy kɛ mat kɛɛl kɛ go̱rɛ dee yɛn ru pal piny kɛ nɛy kɛɛl kɛ dee yɛn tekɛ liaŋ kä kidiɛn. Kɛ nhiam mɛ kɛn kɔn wä rɛy lar kɔn go̱rɛ mi ji̱ ram pay ben kɛ yɛn buɔ̱n ɛmɛ go̱rɛ di buɔ̱n ɛmɛ di jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ di mɛ ca go̱rɛ subscribe di jɛ niɛth kɛ yadu. Kä di luth mɔ di jɛ tuany. Kɛ mi ci tëëkɛ lɛr mi ci nɛy ŋun, dɛr a bek kä ji̱ kɛ dɛr ji̱ a jiök kɛn ɣöö tëëkɛ lɛr mi ca ŋun a go upload to pay one. Kɛ kui̱c ɛmɔ di lɛr tin ŋun ɛ kɛ di kɛ cua jiök kɛ pɛth kɛ dee yin ram mi nhiam mi dee kɛ ŋuar liŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɛr a tɛth tin käm nɛy kɛ yɛn täämɛ kɛ ti ci nɛy kɛ kɔr ɛn go̱r ɛ gɔaa kä ci nɛy mɛn tuɔɔk thi̱n ci nɛy ŋa̱c. Ɛ jɛn kun ɛ la go̱r ɔ bi nɛy kɛ nɔŋ yɛ kɛ lɛr ti ŋuan bi ci nɛy kɛ mat gua̱a̱th kɛɛl kɛ go̱n ɛ kɛ ɔ bi nɛy kɛ lat yɛ kɛɛl kɛ biɛt ɛ cu liŋ ni kɛɛl. Ɛ wä kɔn rɛy lar kä tin ci tuɔɔk pan kä South Sudan. Pan ca win mi ca lɛ Gogrial kä Warrap State. Ca jɛ bok kɛ rɛy nhial in ca lɛ Antonov rɛy nhial la bok kɛ jath. Ca wec ɛmɔ ca jɛ bok. Win mi ca lɛ Gogrial wec ɛmɔ ɛ jɛn wec tin wec nɛn kua̱r in di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit kiɛ kuäär ruac South Sudan. Ɛn luɔt kä mɛn bok kɛ wec ɛmɔnɛ ciɛ ɣöö tëëkɛ mi jiääk mi ci kɛn lɛt kä kumɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi lɛt kɛn i̱ jɛ kɛ ɣöö bikɛ go̱o̱ny ɛn ci ben. Lɛt kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö bikɛ go̱o̱ny ci ben kä South Sudan loc kɛ duɔ̱ɔ̱p kɔc kɛ kɛ ɣöö bi kɛn lar ɛn loc kɛ ɣöö tëë wec an bok mi ca bok. Nɛy kɔn ɛ pan ci wi̱i̱ ti ŋuan kiɛ bo̱o̱th ti ŋuan rɛy wi̱i̱ ti go̱o̱l cikɛ ben rɛy South Sudan kɛ ɣöö ba riɛk South Sudan ba jɛ bä lat. Ɛ ruac ɛmɔ ci kua̱r kiɛ kua̱r ja̱a̱n cikɛ nyuur thi̱n kɛ ca̱pdiɛn. Kä duɔliɛn mi lotni kɛ kɛn kärɔ̱diɛn kɛ mɛn ci kɛn lat ci kɛn ɣɛl kɛn ɣöö kɔn täämɛ ba kɔn gɔny ni ɣöö ci kɔn civilian kiɛ nɛy ti ji̱ wä ci kɔn kɛ näk baŋ kɛ rɛy nhial. Bä kɔn kɛ rɛy nhial diöc kɔn kɛ ciëŋnikiɛn. Ɛn täämɛ canɛ wec kɛl kä wi̱i̱ kɔn canɛ bok ca wec mi ca lɛ Gogrial kä Warrap State. Warrap State ɛ wec ja̱a̱ndä. Wec ɛmɔ ca cu rɛl kɛn ɣöö ba jɛ bok kɛ rɛy nhial kä ta̱a̱ ba jɛ bok kɛ jɛ. Ca bi bok ni puɔ̱ny wec ɛn ti na̱thin ba dhɔr ba bok. Ba ci wec ca wec mi ca bok kɛ kɔr kɛ mi ca bok. Cikɛ cap lat ɛn ɣöö ba state of emergency ba ilɛl. Ɛn state of emergency ɛmɔ thilɛ yɛn wän kä South Sudan ca ya lat kɛ. Kiɛ cäŋ la lat kɛ dak ɛlɔ. Ci kɛn cap lat ɛn ɣöö ba state of emergency ba yuɔr piny kɛ kɔr kɛ mi ca Warrap State ba ca bok. Duŋni ɣöö kɛ kɔr kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bä kulɛ ca̱a̱t kiɛ ba mi la ciɛ mi yuɔr piny kɛ wi̱i̱ kui̱ nɛn diaal. Ca Unity State ca Bentiu ca yɛw mathin. Mat kɛ jɛ thi̱n kɛ ɣöö ba kulɛ wee kan ɛ yuɔr piny kä wec ja̱a̱n kärɔ̱dɛ. Ca yuɔr piny man wec nɔɔrɛ. Ɛ jɛn kua Unity State kua lɔ mathin dee jɛ mɔnɔ. Nɛ mɔnɛ ca mi lɛt kɛn ɛ kɛ ɣöö guic kɛn ɛ ɣöö kɛn leny kɛn akɛ pɛl kɛn ɛ mɔ jɛn pɛl mi kɔn guic kɔn ɛ. Kɛ ɣöö mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi nɛɛkun bikɛ gaŋ kä diɛɛr mi dee kɛ jek. A jɛn pɛl thɔɔdɛ nɔmɔ thilɛ pɛl dɔ̱diɛn. Bo̱o̱th kɔn i̱ te kui̱ kumä kɛn cakɛ leny kɛ pɛl kɛ kɛn dup ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ci kɛn mi nan ci kɛn ɛ guic. Cikɛ rɔ̱diɛn ku mat kui̱ jurä. Kɛ ɣöö bakɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kä mɛn ka̱m kɛ kɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ duŋ mɔɔndiɛn ci duŋ nɛn dɔ̱kiɛn ŋäc kɔn nɔn ɣöö liɛth kɛ li̱w tɛ rööl an ɛ ta̱mä. Unity State jɛn ti liɛth in di̱t thɛn ɔnɔ. Ka Upper Nile gua̱a̱mɔni ti liɛth ɛ dɔ̱diɛn tëë thɛn. Ti tɔ̱ kɛ ti la riaŋ muɔ̱ɔ̱ndan. Kua kɔn la kɔk kɛ nyin kɔn ti muɔ̱ɔ̱ndan. Kɛ kui̱c ɛmɔ, trɔ go̱r ɔ dee kɔn kɛ ŋa̱c nɔ wa jɛn ca bɛ ca ŋa̱t dee ja̱a̱ŋ kɛ go̱r kɛ nɔ bikɛ go̱o̱ny in ca nɔŋ kä South Sudan, ɛ kua̱r diaal i̱ cɛ bän wi̱n ti gööl. Bi kɛn kä lɔ lo̱l kɛ duɔ̱ny kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p kac kɛ mi cɛt kɛ jɛn nɔmɔ. Mi lar kɛn ɛn ɣöö ca bäk ni wi̱i̱ nuɔrɛ kärɔ̱diɛn. Mani wi̱i̱ ja̱a̱nä bi kɛn Gogrial. Cuŋ in la cɛɛt gua̱a̱th in ca bäk kä Gogrial. Ɛ rup ciɛ wec mɛ ti nathin. Lät kɛn ɛmɔ kɛ cap kä ɣöö gua̱a̱th bakɛ thiec kɛ jɛn ɣöö ŋu bäk yɛn a ɣäl kɛ yɛn ɣɔn bi kɛn ɛ lo̱c kɔn ci nɛ i̱ tar gɛn ɛ nuɔrä. Kɛ wi̱i̱ diaal kä South Sudan ɛn wec mëë kɔak gɛn kum ba bäk cɛ kɛ mɛ ti Gogrial bi kɛn ɛ cuŋ in la cɛɛt. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ ci kɛn a rial kɛn nɔnɔ ɣöö bikɛ lat ɛmɔ bi kɛn a yi̱k lat ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö bikɛ gɔ̱ny mɔ bi kɛn a ɣöl loc kɛ ɣöö cakɛ bi la käp kɛ jɛ. A wä kɔn kɛ lar dɔ̱diɛn. Ci ji̱ wi̱i̱n thi̱n ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö pan kɛ cäŋ kä ŋuan kɛ cäŋ kä dhieec kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025 ci ji̱ wi̱i̱n ti gööl. Cop kä South Sudan pan kɛ kui̱ dul kä min ba lat kä Juba. A tuɔɔkä ɛn walɛ mɛ ruac kɔnɛ kiɛ mɛ liŋ yɛ lar ɛmɛni. Nɛ tɔ̱ kɛ kua̱r Africa Union tekɛ thi̱n. A te kua̱r European Union tekɛ thi̱n. Kɛ bo̱o̱th ji̱ IGAD tekɛ thi̱n. Ti ji̱ Norway tin ci ben ala bo̱o̱th tekɛ thi̱n. Ti ji̱ luaak Kuɔth kä Catholic ti la ji̱ Vatican City tekɛ thi̱n. Ala tin ba lat rɛy duɔlkä. Kɛ nhiam a wa ba kɔn lan i̱ duŋ kua̱r IO tin kiɛ bo̱o̱th IO tin ca yiɛn tin bo̱o̱th kɛ kua̱r Doctor Riek Machar kɛnɛ Puot Kaŋ nɛ tɔ tekɛ thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö ba kɔn lan i̱ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱ŋ ba kɔn luny kɛ jɛ kɛ nhiam a kɛn an ɣöö kä ruacni diaal. Kɛ kɔr kä mi ca kɔn luny ba ruac malä ba kulal tok kɛ ɣöö thilɛ mal mi ba lat. A ka̱n Doctor Riek Machar ka̱n ɔ leny yiɛn a nɔmɔ mi ci kɛn kuɛn piny ɛn ɣöö mi ba lat kɛ nhiam. Ɛn ɣöö ba kua̱r IO tin ca yiɛn ba rɔ luny duel yiɛn a kɛ nhiam. A kɛn an ɣöö kä ti diaal. Nɛ tɔ ca lat ɛn ɣöö kɛn i̱ ti ba yi luny kɛ nhiam. Ɛ kɛn ka̱n ti diaal ka̱n kɛn i̱ lat. Ruac ɛmɔ jɛ ruac ɛn te kɔn liŋ tämɛ. Nɛy ti ce̱tkɛ Stephen Par Kuol kɛnɛ nɛy tin ci rɔ lath jɔɔdɛ. Ɛ wa cakɛ gɔ̱r in gua̱a̱th dol ɛn ɛmɔ bikɛ wä thi̱n. Nɛy ti ce̱tkɛ nɛy tɔ̱ cakɛ pen ɔ bikɛ te gua̱a̱th dol kä ca gɔ̱r ɛn ɔ bikɛ te gua̱a̱th dol kä min ba dol. Kɛ la̱r dɔ̱diɛn ɛn dee kɔn liŋ kɛ kɔr la̱r ti̱ti̱ni. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɔ pan kɛ thiaŋ. Ci dec ni kumɛ kɛ SSPDF cikɛ jiɛɛn cikɛ base duŋ IO. Cikɛ na kap kɔr kä Mandɛɛŋ pan cikɛ yiëth kɛ kɛ. Tuni ɔ thilɛ mi ca lat kɛ kui̱ kä tin ci bath kɛ kɛ nɛy ti ci ria̱thin. Nɔmɔ thilɛ mi ca lat kɛ kui̱dɛ. Ca lat ni jɛ ni ɣöö cikɛ rom kiɛ cikɛ dec ni IO cikɛ na kap kɔr gua̱a̱ndan ci tekɛ nyuur kä thi̱n. Ɛ nɛy diaal in kɛn lo̱k Riɛk Macar. Kä kɛn nhɔk kɛ Nuɔrä nɛy tɔ̱ pua̱nykiɛn. A te kɛn kɛ diw banɛ kɛ diɛl guic agɔaa. Ɣöö kɛn cikɛ Nuɔrä. Ɛ Riɛk Macar puɔ̱nydɛ nhɔk kɛ Nuɔrä. Duŋ mi lo̱k kɛ Nuɔrä. Ɛ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ dee thöp kɛ kui̱ Nuɔrä. Jɛn tëëkɛ gua̱a̱m dee cieŋ kɛn. Ɛ citizen kä USA. Rɔ̱ŋ kɔ dee cieŋ gua̱a̱m mi. Dee tim gɔaa dee jɛ gua̱a̱m mi. Duŋni ɣöö mɛ go̱rɛ ɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö bɛ South Sudan bɛ jɛ rialikä. Kiɛ bɛ jɛ gui̱i̱r ɛ gɔaa cäŋ ba luɔk kɛ bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ go̱rɛ ɣöö ba kuäär kä South Sudan. Duŋni ɣöö go̱rɛ jɛn ɣöö derɛ ŋut kumɛ kä South Sudan derɛ kɛ rialikä. Kɛ kɔr kä mi cɛ kɛ rialikä cäŋ lɛl ŋuɛn lɔ ben dee cu guɔ̱rɛ kɛn ŋuɔ̱t tɔnɛ. Nɔmɔ kärɔadɛ ɛ jɛn ɛ go̱r wut mi cɔal i̱ Doctor Riɛk Macar. Jɛn cɛ go̱r kuäär. Jɛn lɔrɛ ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ guäth derɛ cieŋ kɛn dee lɔc tɛɛk. Dɛr tëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n in gɔaa la ran a mi la lat kɛn ɣöö ci ran tëk mi gɔaa ci ran a jek dɛr ɛ jek. Duŋni ɣöö nɛy ti ŋuan la kɛn a guic ɛn ɣöö Doctor Riɛk Macar jɛn puɔ̱nydɛ nhɔk ɛn ɣöö dɛ kiɛ lo̱k ɛn a. Kiɛ cɛ diɛɛr kɛ kui̱ nath. Duŋ mi cɛ diɛɛr kɛ kui̱ nath derɛ ti jiɛɛr ɛlɔ̱ŋ derɛ kɛ lat. Ti dee wi̱c nath dee kɛ yic. Duŋni ɣöö kɛ Doctor Riɛk Macar nhɔk ɛ nɛy diaal a cikɛ Nuɔrä kärɔ̱diɛn. A jɛn duɔ̱ɔ̱p in thöp in puɔ̱nydɛ kiɛ jak rɔ kɔ bɛ tekɛ thi̱ji̱n kɛ gua̱a̱th mi bɛr mi cärkɛ nɔmɔnɔ. Jɛn tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ lar bi bɛ raar walɛ kä derɛ wä wi̱c gua̱a̱th nhɔk ɛmɔ derɛ South Sudan derɛ jɛ pal ba̱ny piny. Kiɛ derɛ mi cɔal a politic kä South Sudan derɛ jɛ pal cɛ dee tekɛ politic anymore. Duŋni ɣöö jɛn kɛ ɣöö nhɔk ɛ kumɛ kiɛ nhɔk ɛ kumɛ ci kɛn cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ ni wal. Go̱rɛ jɛn ɣöö kumɛ nɔmɔ derɛ jɛ rialikä kɔn nɛy kɔn ɛn tämɛ kumɛ tekɛ South Sudan ci kumɛ mi ca rialikä. Ɛ kumɛ mi yan kɛ ɛ thil ŋut. Kɔ mi gui yɛn ɛ kumɛ mi tekɛ ŋut. La ŋut la guɔ̱r kɛ ni kɛ la wec la lɛt la wi̱c mi ci cop ti diaal ba kɛ rialikä ba duël wal ba kɛ rialikä. Bi wec ba tekɛ car ti gɔw. Bɛ duël gɔ̱r ti gɔw. Kɛ pi̱w ti gɔw. Mi jɛn i̱ gui yɛn South Sudan. Thilɛ ŋut ti jäl na thän tämɛ South Sudan ruacdɛ kɛ ruec da̱a̱ wec mi tɔt. Ala ta̱a̱ ruac kɛ South Sudan ca ruac kɛ ta̱a̱ wec mi di̱i̱t mi cɔal kɛ country. Jɛ ruac kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ village kɛ. Jɛn ta̱a̱ tuɔɔk kä South Sudan. Kɛ kui̱c ɛmɔ Doctor Riɛk Macar cɛ rɔ yac ɛn ɣöö go̱r ɣöö ben South Sudan bɛ jɛ kɔn rialikä kiɛ bɛ jɛ kɔn gui̱i̱r bɛ ŋut kɛ bɛ kɛ rialikä. Ŋut tin bi nɛy diaal bi kɛn kɛ pa̱a̱r bi ram mi rɔ guic ɛn ɣöö kä South Sudan ro̱ŋ ɛ kɔ derɛ cuɔn derɛ jek kiɛ ro̱ŋ ɛ kɔ derɛ lat ala ran South Sudan. Ce̱tkɛ mɛn ci ŋut lar. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r Doctor Riɛk Macar ɛn ɣöö bɛ rɔ̱ bɛn diaal bɛ kɛ rialikä. Jɛn tëëkɛ ŋa̱th mi di̱i̱t ɛn ɣöö ba kuäär. Kä nɔmɔ ni puɔ̱nydɛ, ɛ mi te thi̱n ɛn ɣöö bɛ yi̱ ben la kuäär kɛ ɣöö bɛ South Sudan bɛ ŋut kɛ bɛ kɛ rialikä cäŋ bɛ lɛ jiɛɛn. Bi kumɛ bɛ cu lɔ duɔth kɛn i̱ diaal aŋot jɔk kiɛ nɛy te bi wä ben. Bikɛ cu guɔ̱r ɛ kɛn wurɛ tɔ̱. Cɛ bi lɛ tekɛ ɣöö ba bi raan ruec cɛ la ɣöö tëëkɛ nɛy ti cäŋ ɛ jiäk kiɛ tëëkɛ mi cuɔlkä. Bi te diaal ɛ ca lat bikɛ cu duɔth jɔk. Kui̱c ɛmɔ Lat ni yɛ tɔ lɔc yɛ liɛŋ ɔ dial in cuŋ kɛ ni kɛɛl gua̱a̱th mɛ kɛ jɛn channel ɛmɛ kɛ ɣöö mi thil yɛn a thil ram mi dee ni tin lat ni kɛ dee kɛ liŋ. A kui̱ ɛmɔ Nuɔr, Nuɔri, kɛ Nuɔr tekɛ lɔt cikɛ Nuɔr ti ŋuan. Go̱rɛ ni wä bi kɔn diaal, bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl, banɛ thuɔ̱k bi kɔn lat guäthɛ, bi kɔn dhɔran bi kɔn gaŋ, bi kɔn mundan bi kɔn gaŋ, kɛ mun ɛmɔ mi thilɛ jɛ, ca kɔn dee cɔl ji̱ wec ɛmɛnɛ. Kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱ndan cɔal kɔn ɛ Nuɔrɛ kä jɛn gua̱a̱rdan dee kɔn cieŋ thi̱n pa̱ny. Kui̱c ɛmɔ banɛ jɛ gaŋ kä banɛ jɛ luɔth, banɛ ci mandan diaal ti thi̱n banɛ kɛ gaŋ kɛ tëkdiɛn bumɛ, tëkdiɛn ci tëk mi thil luɔt. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɔmɔ jɛn lat te Doctor Riek Machar bä ni gua̱a̱r tëë thi̱n kɛ lat ɛn ɣöö a human right kɛ tëk ran a luɔth kɛ jɛ. Ɛn a ca näk baŋ. A ca pek a ran ca näk ɔ bɛ cäk mi ca näk ni yaŋ ki jiök. Ɛn tëk ran tëk kɛ luɔt. Cɛ go̱r ɛn ɣöö ba ram mi ci Kuoth ɛ cak ba jɛ nak baŋ. Bi ran cieŋ kɛ ŋut ba ŋut tëk kɛ bakɛ luɔt rɛy wec kä South Sudan. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal go̱r ɔ dee kɛ rialikä kä mɛn yɛr tɔ̱tɔ̱ ni ɛ constitution ɛ ca duec kä South Sudan ɛn ɣöö ca kuäär ca ka̱m ni jɛ lɔ̱ŋ kärɔ̱ ɛn ni mɛ cɛ lat ɔ ɛ jɛn ba lat ɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɔmɔ cɛ lat ɛnɔnɔ kuäär la tëë kɛɛl kɛ nɛy ti ruec kɛ jɛ kɛɛl. Mi tëëkɛ mi ci ben rɛy wec nɔmɔ ba caat nɛy diaal mi ci nɛy diaal ɛ caat. Ba cu jap ɔ bä lät ɛ nɛy ti ca kuany kiɛ nɛy ti na cɔal members of parliament. Members of parliament mi kɛn kɛn duɔl kɔn mat piny ca nɔmɔ ca bi la lät. A cäŋ wuɔc kɛn raan ba raan wuc kɛ ɣöö ca duerɛ ca kɔn guic ɛn duerɛ cɛ dui̱r ram mɛnɛ. A duer mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee jɛ wuc gua̱a̱th latdɛ kä mi ɛ duer mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee yiɛn. Ba yiɛn kɛ ŋut in ca gɔ̱r rɛy bɔk muɔ̱ni kiɛ kä constitution duŋ wec in yian kɛ wec kɛ jɛ. Tɔ̱rɔ̱ŋ kɛn lat lɛt kɛ na wi̱n ti kɔ̱kiɛn ci na lat kɛ ɣöö ci kuäär puɔ̱ny kuäär kɛl kärɔadɛ cɛ lar ɛn ɣöö ben ɛmɛ lat. Nɔmɔ ni ɛ kingdom ship ala ni wec mi tekɛ kingdom mi ruac kɛ kuäär kɛl puɔ̱nydɛ. Ca tɔ̱rɔ̱ŋ cakɛ la tiɛt kɛ ŋuɔ̱t cuŋ ran. Ɣöö ran tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɔ dɛr cieŋ lɔr dɛr mi̱th dɛr tɛ gua̱a̱th tɔɔckä. Ca tëkdɛ ca dee bath dee te pi̱w ti gɔw dee te duel wan. Tɔ̱rɔ̱ kɛn diaal kiɛtdɛ kɛ ni wi̱i̱di tin ruac kɛn kingdom ship. Wi̱i̱di tɔ̱ puɔ̱nykiɛn tiɛt kɛ ŋuɔ̱t cuŋ ran kiɛ ŋuɔ̱t tëëkä. Cakɛ bath. Duŋni ɣän täämɛ wecdan gua̱a̱mɛ ni ciɛ kingdom ship. Duŋni ɣän ŋuɔ̱tdä bath kɛ ŋuɔ̱t cuŋ ran ɣöö dee ran tuan kɛ cuɔ̱ŋ kɛ dee tëk, tuan kɛ cuɔ̱ŋ kɛ dee mi̱th, tuan kɛ cuɔ̱ŋ kɛ dee cieŋ rɛy wecdɛ. Kä derɛ lät diaal derɛ kɛ lat la ran wec ɛmɔnɔ. Ɛmɛ dhɔŋ dee nɛ thɔp ala lär ɛ kui̱dan kɔn Nuɔri diaal ɛn ɣöö kɔn ci kɔn ran bi tɛk tëëkɛ nɛy ti lat ɛlɔ̱ŋ ti ci tëkdiɛn thɔp kɛ kui̱ Nuɔri kɛ ba muk Nuɔri kiɛ ba tëk Nuɔri ba yɛ gaŋ. A tëëkɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ruac kɛ kui̱ wut ɛmi ca lɛ kaŋ ma kanɛ kɛ ɣöö ca yɛ lar rɔ jɛn ɛ ran a yɛ ɣöö jɛn ruac latdä ɛn mi ken liŋ ni jɛ gɔaa. Jɛ lat ni ɣöö ni kɛ nhiam ɛn ran a yɛ ɣöö kɛ ɣöö ram mi nhɔk Riek Machar ɛn lur ni ɣöö ɛ Nuɔr. Kɛ ci kɔn Riek Machar support kɛ jɛn yɛ kuɛɛr a yɛ ɣöö ku ban support kɛ jɛn cuŋ kɛ kui̱ cuŋ Nuɔrä. A jɛn ɛmɔ. Ka̱ŋ ma kanɛ lat ni ɣän ciɛn ɛn ran a yɛ ɣöö kɛ nhiam. Mëë cä guic ɛn ɣöö caŋ anɛ kɔ jiɛk kɛ cu jiɛn ka yɛ ɣöö cä bi cuɔ̱ŋ kɛ dec ɛ bo̱r kɛɛl. Ɛn täämɛ tɛ̈rɛ ko̱r kɛ dec ɛ bo̱r kɛɛl. Thil ley di dee ko̱r mi tɛ̈rɛ ɛ thilɛ kɛ bo̱o̱th tëëkɛ nɛy ruac i̱ tuɔɔk i̱ thilɛ White Army. Luaŋ kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ bo̱o̱th kiɛ dee kɛ tekɛ commander ɛŋa lar ɛmɔ. Ko̱r diaal la tëëkɛ ram mi la ko̱r la dhil a jäl kɛ jɔkdɛ kiɛ ram mi naŋ ko̱r. Ci na jäl kuaŋ. Ɛn ka̱m ma kanɛ tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɔ dar lar tu ɛn ciɛn kɔn ram mɛnɛ kä nɛy diaal cɔal ji̱ IO. Ɛ kɛ Nuäärä. So nɛy kua̱r kɔn ca yiɛn dɔ̱ni yian mi ti ku kɔn pay kɛ kui̱diɛn dɔ̱ni. Kɛ ji̱ IO pa̱nykiɛn kɛ IO lor ni ɣöö ku kɛn represent cuɔ̱ŋ Nuäärä. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ci dee jɛ bo̱r mi ca rɔ jiɛc ni gaŋ ɛmu Nuäärä, gaŋ ni Nuäärä diaal, cɛ gaŋ ram kɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ɛ diaal ruac jɛ to ci ka̱ŋ ma kanɛ cɛ ruac mi jiɛk kɛ lat. Thil ruac mi jiɛk mi ci ka̱ŋ ma kanɛ cɛ lat. Ka̱ŋ ma kanɛ wun Nuäärä, kɛ jɛn bä ram mi gaŋ ni mu Nuäärä. Tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ derɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ IO kä tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ derɛ te kɛɛl bä kɛ dee jɛ bo̱r. White Army ɣöö tëë la kuäär White Army thilɛ mi la duer thi̱n, thil nɛy la ciɛŋ thil kuäär. Thil nɛy ti ki̱th ti ŋuan ti derɛ yiɛn dee da̱a̱k baŋ thil ram mi bo̱o̱th kɛ, thilɛ jɛn ɛmɔ. Yɛn ɛ diaal a lat kɛ ruany ti rɔ̱n ɛ go̱o̱r ɛ diɛɛr ɛ run kap cuɔ̱ŋ kɛ ruac ɛmɔ ɛ ruac mi dɛn ni Nuäärä. Cɛ go̱o̱r ɛmɔ yɛn ɛ diaal la liɛŋ kɛ lɛr ɛ wä bia ruany ti rɔ̱ bia kɛ yi̱k liŋ. Ruany ti rɔ̱ bia kɛ pal wä kɛ wä ci kɛn gɔw kɛ kui̱dan kɛ ruany ti dee dam ni kɔn. Kɔn diaal kɛ kɔn kɛl. Ɛ ka̱m ma kanɛ ɛ randan jɛn tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Ji̱ IO bä kɛnɛ kɔn. Ɛ thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ bikɛ thi̱n. Kɛ kui̱ ɛmɔ ram mi ci thia̱a̱c kiɛ ram mi ci Nuäärä kɔakä jɛ ram mi ci kɔn dee cuɔ̱ŋ ɛ yɛ. Ce̱tkɛ Dit in pay kɔn kɛ liŋ kä media kä diɛrɛ yop ɛn ɛmɛnɛ ci kɔn TR Crazy ci kɔn liŋ te din gɔaa lo̱ŋ mi ca kam ɣaar dit ɛmɔ kɛn dit in go̱r kɔn kɛ. A mit nɛy ti kɔ̱kiɛn ti cɛ kɛ PG Machar kɛ dit ɛ pay kam ɣaar ɛ puɔ̱nyɛ Bol Mel thi̱n kɛ na Salva Kiir. Rɔ kɛn gaat in kɔn go̱r ɔ dee kɔn kɛ woc rɛy nuɔrä ci gaat ti gɔw. Kɛ ram mi wäkɛ mi puɔ̱nyɛ ni gua̱n tɛɛr kɛ gua̱n tɛɛr mi nɛŋ nɛɛkɛ. Penɛ ciɛ muɔr, penɛ mamadu, babadu, niɛ muɔr guɔ̱ɔ̱r guti tian. Mɛn ku penɛ kɛ ɣöö bikɛ tɔ̱ɔ̱c duëli, waŋ duëlkiɛn kä näk kɛ rɛy duëli. Jakä kɛ ɣöö bikɛ ɣöö ciɛŋ ni wi̱i̱ pi̱i̱ni kä ŋuɔ̱t a puɔ̱nyni jɛ i̱ ram mi bum kuɛ la buɔ̱m mi̱th. Nɛ tɔ̱ kɛ ji̱ kuan ti go̱o̱r ro̱o̱diɛn kuan kä bäni cɛ ŋa̱p jɔk. Nɛ tɔ̱ kɛn i̱ dee bi cuuc ɛlɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ bi cuuc ɛlɔ̱ŋ kä history. Kɛ kɛn cikɛ tëkdiɛn ci kɛn ɛ kɔak kɛ mi̱eth. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛ tɔ̱ kɛn i̱ dee kɔn kɛ disown kiɛ dee kɔn kɛ woc rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ cikɛ ŋuɔ̱t la nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi cam ni dit kɛ ɣöö puɔ̱nyni ni gua̱n tɛɛr mi nath nɛɛkɛ ni ciaŋ kä wi̱i̱ pua̱a̱cni jɛ. Nɔmɔ kuɛ la car ŋukä nɛ tɔ̱ pua̱nykiɛn kɛ nɛ bi kɔn kɛ par woc rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö ci kɛn ŋuɔ̱t la gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Lɛn ɛ tɛ lɔcdɛ TR Crazy kɛ dit in gɔaa ca kam raar kɛ ɣöö kumɛ mi näk ni cap ci kumɛ dee support, kumɛ näk ni gaat, kumɛ bo̱ŋ ni duël wal. So TR Crazy in a shout out to you. Diɛw bi message mi bi jɛ bɔnɛ. Ci nɛ la tɛ lɔc mi dit ci kam raar dit mi gɔaa lo̱ŋ ɛn sɛm kä nɛy kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kiɛ dit ko̱r nuɔ̱ɔ̱ri mi buŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci la tɛth lo̱ŋ kä lat di ci lat wur kɛ wä nhiam. Banɛ wä mi tɔ liŋ kä dit TR Crazy dit mi gɔaa lo̱ŋ canɛ liŋ kɛ thuk dɛ kɛ gua̱n mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti bum cikɛ li̱w ci duɔ̱ɔ̱ni cam jiɛckiɛn. Di̱t ti kɔn ti kualɛ ŋäth ɛn täämɛ kɔakɛ ciëndiɛn. Cakɛ muc kɛ yio̱w ɛn täämɛ kɛn ti nak kɛ gaatkiɛn. Kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ cär cikɛ nɛn kɛ waŋkiɛn. Cakɛ muc kɛ buɔ̱y mi di̱i̱t ruacni kɛn kɛ thaak. Ɛn TR Crazy cɛ rɛɛt mi gɔaa cɛ lar ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ nɛy ti bum cikɛ li̱w ci duɔ̱ɔ̱ni cam jiɛc. A mi ɛn ɛ gui̱n yɛn nɛy ti ci duɔth ɛ täämɛ kɛ nɛy ti go̱r in mɛth kɛn diaal. A la thilɛ ram mi diɛɛr kɛ tiŋ nuɛɛri mi ci duɔth kɛ kui̱c ɛmɔ lar kɔn TR Crazy lar kɔn tɛ lɔc kɛ dit in gɔaa ca kam raar. Kɛ kui̱c ɛmɔ ni a ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal tuɔ̱ŋ ni ben kɛ yɛn channel ɛmɔ go̱r ɔ di yɛn rɔ mat kɛ ɔ di yɛn channel ɛmɔ di yɛn ɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɔ ɛn lar ci nɛy ŋun ɔ di yɛn ɔ ti yɛn ɔ cua jɛk. Cuarɛ jɛ pal wi̱c ɛn ɔ bia video ni kɔ bi yɛn ka muc kɛ la gua̱th liŋ yɛ lari. Kɔn ɛmɔ jɛn support ni udh nɔ liŋ yɛn mi la nɛ yɛ. A lamɔ video ni tin kunɛ kam yɛ kiɛ lar tin la nɛ kɛ yɛ. Lamɔ ka mɔyɛ kɛ lak kiɛ mɔyɛ nɛ kɛ sam. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy kɛnɛ liɛŋdun kɛ lar tin kam nɛ kɛ yɛ. A bia tɛm mal. Ci lɔcda tɛth ɛnɔ.